Ini pun pemerintah. Tengok. Ayo kita beristighfar. Selagi masih ada orang yang beristighfar, Allah tidak akan menurunkan azab. Ada kalanya istighfar mereka yang ikhlas kepada Allah itu akan dapat yakni menghindarkan terkena kemurkaan dan azab Allah Subhanahu wa taala. Bahkan jika istighfar diikuti dengan taubat, dengan iman dan takwa kepada Allah, Allah berjanji dalam surah 7 ayat 96, akan aku bukakan semua pintu-pintu keberkatan kepada mereka, sama ada yang turun dari langit atau yang tumbuh daripada tanah itu. Surah 7 ayat 96, muka surat 237. Qauluhu ta'ala walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Jika sekiranya penduduk ini beriman dan bertakwa kepada Allah, pasti apa? Akan kami limpahkan, akan kami bukakan dan limpahkan ke atas mereka berbagai keberkatan, sama ada yang turun dari langit atau bumi, yang tumbuh daripada bumi. ini janji Allah. Walakin kadzabu. Ayat berikutnya, akan tetapi mereka tak percaya pada janji Allah. Mereka kata umpamanya kalau kita laksanakan undang-undang Islam, maka para pelabur akan kabur, tidak melabur di Kuala Lumpur. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Hati-hati kalau bercakap. Allah sudah berjanji, you fulfill tu syarat tu, Allah akan pasti melaksanakan janjinya itu. Innallaha la yukhliful mi'ad. Dalam usul bahasa Arab itu disebut jumlah syartiyah. Kamu penuhi dahulu syaratnya. Apa dia? Amanu wattaqau. Dua saja, iman dan takwa. Yang kedua ada jawabus syarat. Jawab syarat dari Allah apa? La fatahna 'alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Lam itu lam taukid to emphasize. Surely, pasti, niscaya akan aku limpahkan, bukakan seluruh pintu keberkatan, kau limpahkan kepada mereka, baik yang turun dari langit ataupun daripada bumi. Akan tetapi Allah Maha mengetahui, walakin kadzabu, mereka menustakan janji Allah, tak percaya ataupun ada doubtful pada jiwa mereka. Walakin kadzabu. Lalu ayat berikutnya apa? Fa akhadnahum. Betul? Bima kanu yaksibun. Maka lalu kami apa? Kami siksa mereka karena sebab apa? Karena sebab karakter dan perbuatan mereka. Siksaan dari Allah bukan Allah memusnahkan sekaligus. Ingat, baginda pernah berdoa kepada Allah 3 doa. 2 yang Allah perkenankan. Di antara doanya, ya Allah, jangan engkau hancurkan dan musnahkan umatku kerana dosa-dosa yang mereka lakukan seperti mana engkau telah memusnahkan umat terdahulu. Allah kata, ya, aku perkenankan. Sebenarnya umat ini, saya selalu mengatakan, tidak ada satupun dosa yang dilakukan oleh umat terdahulu melainkan umat ini melakukannya all in one. Umat Nabi Syuaib, dosanya selain daripada syirik, menipu ketika berniaga, menyukat dan menimba. Hari ini ada tak? Lebih. Umat Nabi Lut, apa yang mereka lakukan dosanya? Homoseksual. Hari ini ada tak? Ada. Dulu pelakunya orang musyrik. Hari ini yang menipu sukatan dan timbangan siapa? Orang Islam. Orang Islam. Kononnya buat malu. Yang homoseksual siapa? Islam. Yang lesbian siapa? Islam. Na'udzubillah min dzalik. Maka umat ini worse than before. Maka umat ini sudah layak untuk dilanyak oleh Allah. Alhamdulillah, doa Rasul diperkenankan oleh Allah. That is why umat ini tidak diazab sekaligus oleh Allah, tidak diwalap sekaligus sehingga
tidak satu pun yang hidup. Namun sikit-sikit saja. Tsunami. Dengan earthquake ke, Tsunami. dengan tsunami ke, Gempa bumi. dengan apa lagi? Taufan. Dengan taufan ke. Ributnya. Mungkin tidak berlaku pada kita. Ambil pengajaran. Allah Maha berkuasa untuk menimpakan azab seperti itu tanpa melalui tidak ada hubung kait dengan geografi. Kalau Allah menghendaki, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Azab dari Allah itu dalam berbagai bentuk. Hidup tidak merasa selamat, azab. Susah tidur walaupun di atas wang ringgit. Dia punya katil tuh wang ringgit, tak boleh tidur. Padahal rumahnya pagarnya 10 kaki, ada CCTV, ada angsa, ada gun, macam-macam ada. Saya pernah pergi ke rumah orang macam ini, maka itu saya katakan. Yang lucunya saya diminta datang untuk buat pagar, saya pun bangang. Saya kata, Tan Sri, how come you ask me buat pagar? Pagar sudah tinggi macam ini. Saya tak faham waktu itu, betul-betul ori Sofwan. Rupanya ada pagar pakai darah. Sebagai saya kata, apa pula dia? Bagi saya betul-betul itu pengalaman yang tidak akan pernah saya lupakan. So saya tidak pernah, I never passed through in my life such kind of pagar. Yang pagar yang saya tahu itu buat dari bambu, buat daripada besi. Sehingga saya waktu itu saya kata, Tan Sri, saya ni bukan ahli welding, saya tak tahu buat pagar. Memang saya bukan, memang asal macam itu, tak tahu apa-apa. Dia pun nak senyum macam mana, tak senyum macam mana. Rupanya ada pagar yang tidak nampak, pagar halimunan. Wallahu a'lam. Jadi sekali lagi kita beristighfarlah kepada Allah. Okay, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dan kita akhiri majlis ini pun ada pertanyaan tak? Kalau tidak ada pertanyaan, kita pun akan mengakhiri dengan tasbih kifarah, dengan istighfar pula.